Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tsika udja pvanu mahususu nirongoze wandru wafanya ishwa ya udunga Azali. Mdjuka hena mndru ngena ishwa yahahe. Pvanu hata usilamu kudjarendzwa wandru mvuu. Sha ngapvo wafanya ishwa wadunga ukatoliki, ngapvo wafanya ishwa wadunga usilamu. Yapvo hata harumwa ye siasa, hena mndru ngena ishwa yahahe. Sha kayitsutsongezeke karina hamba huka pvanu pvaha mndru yafanya ishwa mbi. Ngapvo wandru wafanya ishwa mbi kwa wandru urambuwa direct hata djofanya ishwa wandru urambuwa ka mndru yafanya ishwa mbi. Ngapvo wandru wafanya ishwa kwa mndru urambuwa kana rwarentsi wabahatishe riwone. Ba tsika udja pvanu ndje niwonese kwa wandru wafanya ishwa ya udunga Azali, wafanya ishwa mbi. Ngamdjo djeleza ba tsi zandziha pvanu tsi hale. Tsiwonese uka hayina mndru weshi Komori wambo Azali nadungiye, kapvatsi mdjinga nge naye, yaani kapvatsi djudungwe raha naye. Tsi zandziha tsi hale pvanu, zinika ye furswa yoka ndje nidjeleze ndro. Ngamdjo djeleza ha undro, ka hena mndru yafanya ishwa yoka yadunge Azali, wambo yendelee hata pvasa, kapvatsi djudungwe raha naye, wo mndru yafiya mwazi hwetswani. Yaani, harumwa uwengu wahe umelange hana damu. Katsudjuwa izo yandzao. Namnadje, mwanadamu mwendza maarifa, udjuwa uka hazalwa, wendo mwendo yafikiri yandjiye harumwa dhwamana yalele, udjuwa uka hamba mndru dhwamana hama ndoyi, yadungiye yezi hama nda yinu. Na si ngaridjuwao ka inge Komori kayitsina mndru wendeso, ngamfikiri uka mbe si apvo ridjoka harumwa udziro hakuu hakuu. Uka kapvatsi mwanadamu yadjoka tranquille. Kapvatsi mndru yadjoka na twamaya. Yo nde mana Mnyezi Mungu yarwendesa uka hena wandru walo pvahanu wakena mndru mdzima yatrende yawendese. Ngamwonao hata mfano harumwa ye swala, hena mndru yadjodjo himo hawo yaswali. Sha yonesiwa ka yo aula ho wandru utsanganya pvadzima mdzima yatrende wandru waswali. Yapvo eka rifanya ishwa ya mndru moyi yaritrendeye. Yapvo mfikiri uka yapvo sisi wandru wadjinga, thumma si wandru wadjinga. Na pvale mndru moyi woyi, woyi si wandru rimdjuwao rangu aswili, yintsi za leo. Aha una rambe uka mathalan karidjaka humdjuwa, sha risa ridja rimdjuwa, ridi rimdjuwa, ngarimdjuwao. Yapvo eka ramba ukaya mndru woyi yendelee, yo ndo pvahanu yakaoneke ye hikima yoka nimwambiyeni ukaya, hena mndru yamba yendeleye, kapvatsi djulungwe nge naye, ukana rambe ripvirwa mwandoni, ramba bese habadili, udjofanya za lazimu, weyaka wakati yatrende hafanya nayi, sha hadja harende nayi, haridi harende nayi, haridi ngurendo nayi, ngarambo yaridi yakuntwinye, yapvo usilamu ngasinuwo, hauba ngasina akili, eka rina ndzara mbe ndrongo hama nda izo, ngasina akili. Ngamwonao ntsi itsona mwenje. Na pvo wandru wahimiliya ye mndru uwo. Hena mndru ngena logement, ilo na panneau solaire, na groupe ilo pvo bavuni yawo. Eka panneau solaire yidéchargé ha ngudjo patse groupe. Eka idja wakati waka kapvatsi mafura ngudjo patse panneau solaire. We wamwambiyo ka yendeleye. Mdzadze haho ngulalo hidzani. Mbaba haho ngulalo hidzani. Eka ngawe na wana ngwalalo hidzani. Iya mwa hamba mndru mwendza akili. Si karitsudeya, na riuzise. We mndru mwendza akili. Pvakaziwa kopwa lilo vide, litsona mba hindru. Pvakaziwa na kopwa lilo na koka, utsungwe litsona mba hindru. Iya wandru kwadjo hamba mndru mwendza maarifa. We tsi mndru mwendza maarifa. Entsi kayitsina madji. Na pvo mvuni, wo mahalani hwahe madji, zishatoka zidjoma, zipompi kazidjafa, ye madji ngalawao. Sha zifantsiwa kusudi yokaya, kerizike he namna ila, ili wakena wandru hazi, warenge madji, warudi wadje wamolizeni. Na yo madji yaka rangu Banda ya Madji, yaka rangu Batsa, yaka ha Ntsambu, Itsandra mdjini, Moroni, kapvatsi pvanu pvatsuka madji. Hata wo kule, wo milimani hula, huka madji. Apvasa, hena mndru wandzo mba madji, nguhimo pvo pare dju yalinde le gari, yadje yamulize mna bidu, heze riali 40, eka pvo kadjaheya. Ba undru wakati yaka hufesa na kayo. Halafu wandru wao, ngarambao, na wendeleye. Yapvo warudjo hamba inyi wandru wendza akili, hanyi wandru madjulungwe. Yapvo djumwa daba, kapvatsi nge nanyi, Uka wandru wao, wadjoshinda wafanye tartibu ye madji yene, yebeshe Moroni basi. Hau yawaswili Itsandra mdjini, pvo Itsandra hulo karibu na Moroni. Sha wafanya kusudi, ike biashara yahao, wadjineemeshe, woneze famiyi zahao, no wandzani wao. Rangu nde madhwamana wa Mamwe, rangu madhwamana walo harumwa ye daula pvo dju, hena mndru ngena mna gari, hanika mndru umuzizwe mba madji, yepange maesha hahe. Pvaho wewe, utsina pvo rudia, hwimi ngoremwe kotsi wambe ukaya mndru ndo iya Azali nendelee, yena Msaidiye, na Shaihani, na Idarusi. E hasara ya ndo, e utabiho ndo, wo ndo upande wahe madji no mwenje. Ridja upande waho unono. Ngamwonao uka karitsina lapitali. Isababisha hata hena mndru wadjuwa uka, mbwalezo kazidja paro lawa, hena mndru udjotowa bungu harumwa shaya, hatsoenda buwa mna kliniki wahahe. Wafanya uka ilo lo tumo. Ika kutsina rali shihwi, kunodjuwa henda mwangoni harumwa ye kliniki, pvala ra kutsina mapesa ula dalawo, ndo tsoenda mwa mwangoni harumwa ye kliniki, ika kutsina rali shihwi. Namfikira pvangiyo zihwi zili. Na wandru wao wambo wendeleye, badi wo weremwa pvasa wadjodjuwa henda Dar es Salaam. Hata endi wadjodjuwa henda. Be she ndo mwiso wahe dunia wadjo henda watsahe unono. We wamba wendelee ngawe yapvo, ngodjo angamila yapvo, eka kutsina rali zihwi zili, watsoenda uha mompera. Yo ndo mara wadoka rali djana. Yapvo kapvatsi djulu ngengwe nawe, wo mndru wamba endelee. Na izo wadjodjo uzifanya. Sha wazifanya kusudi, mweshe namna iyo, ili mdjo kantsi midu ntsini hawo, mndru amba uka bo mdjo nipve rali djana, bo mdjo nipve rali 200. Bo mze ngami ndawe, bo mze nga mndru tsu, hamba ngaritsodjeri hadisi, baba nisi wandru ndawe. Iyo nde maana watriye krizi iyo harumwa yentsi, rangu madji, rangu mwenje, rangu unono. Wandru wawo wontsi piya, kapvatsi mndru udjoremwa pvasa yataabihe, utsudjoshinda yadjuha yendza he Dar es Salaam. Yo ndo karibu. Sabu ngamwaremelao kotsi mwamba wendelee. Idjo upande wa shahula. Ntsu amini ukaya ala kulli hali. Komoro pvanu yarema, kartola bao lora 2500. Na saki wa ntsole wa 20 kilos, wa 25 kilos, yakado farali 1400. Ya lora 2500. Ntsu amini ukaya yo maesha bora mwanadamu yorema kotsi ala kulli hali. Ntsu amini. Pvapviri madhwamana wakawayi, pvanu karidja maundru wapvira wakawe marahano yi. Pvapviri madhwamana wakawayi yawo. Sha upande waho unono, upande wa mbendrwa hula, yemba madji. Izo zontsi piya zika sahla, wanadamu wakaushinda waziparise. Nge narambe, wandru wakauralwa hitswa, sha kazidjaka he daraja inu. Narambe umsomo kodja doka mwema, udoka namba grève, sha kodjaka he daraja inu. Yapvo izo wandru hukana baraka, na mkera dhirambe nyi madjulungwe nyi wandru mwahimila Azali mwamba endeleye. Sha wandru wamba Azali ye mwema mwandoni yakahudja, karina udjo wala umuhoka kwadjaka udjo heli hahe. Sha si rakantsi, ramwona yaruma, yarudi yaruma, yarudi yaruma wo, karina udjo hamba ukaya, nyi wandru wendza akili, eka mwamba ya continuer. Yapvo iyo ngiyo sawa neka hundru mndru hauta koroshe nguro hitswa, pvadja wandru wandzo wautowe yatsihuwe, wamba ne mumnde ntsi ya ntimizi. Iyo nde heli mliyo nyi wandru mwadunga Azali. Mtrilwa koroshe, pvadja wandru wambona mndre ntsi mtsimuwe, pvanyu mwambe kazidja mhusuni na mundre ntsi ya ntimizi. Pvanu eka Abdallah agwa, hamba ukaya e daula ya Komori, inu daula mahususu tsi ndrabo, ukaya nyi kamdji mwandzao, nyi kamdji mndru mrendwa ni nayi, nyi kamdji mndru mwandzoni. Pvehe ya mndru pvanu, ngwambwe mahoza ya mrema oni, nyi humkaushiya nyi hamba ye hindrini. Ne mndru ola uzambo, ole katsi harumwa taabu, umsikini oni, uka mi uzambo, mi mkomori hama ndanyi. Ntsina maesha bora hama ndo walo ula pvanu. Sha ngami kairi raha nanyi mlo Komori. Ukane djuha, ngamdjo hundra mendru nle, ngamdjo hazini, niredjeya mundru mendru tsili, amundru rali djana tsera mdzadze hangu. Wenga wayiho mpaka umile Msaidiye. Yala hasara ndo. Yulo hasara ndawe na pvo ngodjo amba mi tsi hindru, mi daba, mi djidjinga. Bade mdjinga nda watrilwa koroshe na ndzoni utowe wamba nre ntsi ya ntimizi. Wende ulo mdjinga. Halafu ezi ntaabishao mahususu, nde madjeni mabani hangu. Nde madjeni mabani hangu. Ukana rambe tsi ndo wazee wahatru. Wazee wahatru mdzima ngwo kaburini, mdzima ngwo pvo dju. Wazingamanyiha. Ngwarumilwao heze taabu wazenshiyo watsoshindo lima. Ngwendo wahadalwa na mdjerende hula, mdjerende hula, wala rali 2000. Sha we jeune, ulo na mdzadze haho we tranda dju, ulo na mbaba haho we tranda dju, ulo na naziwa na mdrumshe wandzo wangaliye. Ngodjo kamba mdru hama ndo yendeledje, na pvo kutsina twamaya. Ngodjo ka waleladje, ngodjo ka lipva ulezi dje. Bo bani hangu. Ulo Komori, harumwa ze taabu zienshio izo. Apvanu rambe ngawe mba hazini. Sha iyo ketsu sababisha ike wo ulo mba hazini, wambe Azali nendeleye. Badi pvanu lazima yote hazini bo wamba ndaye, sha akili yaho nefanya hazi uka, iyo ntsi nde maesha mkomori ya lazimu ya yaenshi. Ngondro rali kume bo fanyo hazi uka yo haki ufanya hazi bo tsidjuha. Sha ngandzo welewe tseno ka emaesha mkomori ya enshiyo, tsi nde maesha ya lazimu ya yaenshi. Pvanu wandru walo harumwa Afrika indro djina wesha we wana. Wao kwatsi harumwa tabu za mbendwa hula. So kazitsi iho. Uka waona dima lilo daraja za dju. Wao ngwandzo usawa wa maesha. Ngwandzo usawa wa sharia. Wao ngwatsi ngono kayi mdru inge pvanu maha mindji ngapvo wandru wandji wasoma waka ulazimu wende. Sha ze ndrongoo zao kazikiriyo. Ngapvo msomo. Wao wandru ko kaunda ndza wangaliye harumwa Afrika iyo. Hata nga wandru wadjipangao magari. Nga wandru wadjokipena ndrongoo zahawo harumwa le dima na zinyama, walo na maesha mema. Sha kwadjatoshiyo ka entsi yawo itsoka msadjadja. Komori kapvatsi mndru yadjitosha na dima, kapvatsi mndru yadjitosha na zinyama, kapvatsi mndru yadjitosha na hata mba hazi mahususu. Sha ngamtsungo hamba uka nendelee, yapvo kapvatsi madaba nge nanyi, kapvatsi madjulungo nge nanyi, mtsidjifanyise sawa no wandru wahe Afrika. Parce que Afrika, kapvatsi Afrika yenshio nayi hama nde, hama Komori hatru. Kapvatsi Afrika yenshio nayi hama Komori hatru. Ika ngamwishiyao, mahala ma Cameroun. Wao waka na problème wakati yahe le baya landisa lila la Ukraine ne Europa. Sha wende wadjifanyila mkontsi, wakarumiya nganu ya mhogo na ya ziyazi, apvo waelewa ukaya, enganu ila ya raka udo rumiya yahe blé kena waswili hula. Emkomori ka izo zili hani hangodjo karuma ndashi. Uko kutsina hata ulonisho, hata mhogo kutsuwala, hata mbatse kutsuwala. Mnyezi Mungu ndo mlipva ndo mwana tsoyi ulo Mwali, wone mndru ufanya hazi yapvo. Wandzo yalele Komori nda yaeche. Sha emajeni wakentsi harumwa mpado, wasaya ngwawo poro, wasa wabaze biro, wazee wahatru wabaze biro, ngwandzo wone madirecteur wawo pvera lidjana. Wasa ngwandzo wone madirecteur wawo pvera li madjana meli ondo ole mvinyo. Ngodjo onwa mvinyo hata ndipvo mwanadamu. We mndru ulo na mdzadze, ulo na mbaba, ulo na wana mba ngolelo. Masikini ndo warenga watru dahoni. Ngena mkera dhwala ukana baraka, ndo ambila naze sibuzi. Baye majeni wa Komori, wo kwafanana ne majeni wahe Afrika wananyawo. Majeni wahe Afrika wananyawo, wa wandru wamilikiyo mali, wandru wamilikiyo ardhwi wazilimao, wandru wamilikiyo zinyama wazilelao. Sha izi watambishao ndrini, ndo uka kapvatsi sharia harumwa yentsi, nga wandru walo favori na wandru uko kwatsu wazi wa wanadamu. Izo ndezi watambishao baye, sha iyo tsi mbendwa hula. Komori kapvatsi hata, tsi unono, tsi msomo, tsi shahula, tsi mwenje, tsi madji. Mbalwa ye matso, ze nyiwengwe zahanyu zifiya damu, kamtsuona mndru mtaabishoni, kamtsu mndru wona mndru mwandzoni, kamtsu andza mwishiya mndru msikiniyoni. Iyo hatwari ndziro. Ngodjo hundra rali djana harimwa ezi inu hata ndi, eka ihisa, ngodjo kauwenshi ndapvi. Ukaya mbwa kakeri hona ndo rana ukando. Pvanu ngeze taabu zinu rizienshiyo, ngapvo mipango yaho wadja wadja enshiro, ridjo swibiriya. Sha ngarensho na ika pvatsi twama yaho wadjao, izo emana mtsohandza zambwa hindri. Izo emana mtsohandza zambwa hindri. Mkantsi ukaye sirikali iyo, ngedjo djo urenga maha miraru mine, yifufuwe ndro, yilapvize ndro, yidje harimwa mezi sita harimwa mwaha, yipange mna ndrongoo, wahumdiwa zizani, zembi mwazienshi. Pvanu pvo mlo malaba mdjuhe, ye mndru ndaye ngamwono ze pare pvo zitrilwao. Elapitali yandiswa ngasina maha minga. Elapitali yandisiwa ngasina maha minga. Engasina maha mingapvi randze kerunde pare. Engasina mezi mingapvi rangu yayandisa. Hayandisa pvo yemila ze voti ili yambane matso, yafanya izo ili yadjo djo pvwa wendje zitswa rahana wapvulwe zitswa. Ili yadjo djo urapva mendji rahana yakando yarapva. Izo ngenyi wandru mwendza maarifa, mdjo shinda mdjeleze. Uka pvanu hata puhu eka ulizingara, kudja paro kaza mngala mruvu. Bo madjulungwe malaba, mwabwa umajoni mwasoma mlo Komori, nyi madjulungwe malaba, mtsona ta maarifa. Kapvatsi mwanadamu ya paro kaza mngala ya zingare puhu, pvatsina uka hakaza shambo. Hau yarenge ilowo, yafunge na unu za vurzo baharini yatsahe mvi, pvatsina uka hakaza shambo. Azali ngena shambo, yo shi préparé wakati mahususu hashikaza, halo wo wa Komori. Wakati halo na besoin yahao. Yo nde heli yafanya, yena Belu ne groupe yahayo. Pvanu nyinyi pvo mlo mabeti, mlo nde zemfi, wakati mwakazwa shandru shila, ngamdiwaza uka pvala mdjo udjirandia harumwa le swaimu nde mendrumle, shari ngamdo mwarenge shila shilo harumwa ishelo ba ngisho karibu, mwende mzingaro mfu. Yo nde hele population ya Komori yabakisha. Ngwarendwao mbi hata maha mine. Hadja wakati harumwa mna mwezi, weyandzo mba ndrongoo fulani, bo, havuriza mna ilo, hakaza mba shambo, wa Komori watsashelea pvala pia. Ah, mndru ndawe Azali, masha Allah, uka mtsona zinu, uka mtsone pare. Uka mtsone ze panneaux solaires zakazwa Fumbuni. Hayi. Ipvanu ntsi ya kamili, wandjilao mali rangu maha djana ya kamili, watso ushindwa no ukaza ma panneaux solaires harumwa Komori, sha watso kaza Fumbuni basi. Watso shindwa no urenga madji, rangu Vuvuni yadja hata Itsandra mdjini, yasaidisha wandru walo Moroni kwa ndo hulo wendji. Yapvo nyi malaba, na mkera ndini mwambieni uka nyi malaba madjulungwe, surtout nda nyi majoni mabani hangu. Wadjuwa hisha le fidjo midjini ye mwana hadja, habala doctorat, inu doctorat yendri, ngudjo kofanya ndrongoo hindri. Na mronese wandru walo neze doctorat Komori rangu emahari weshiya uka wabala doctorat, wabala doctorat hudja. Ezo wafanya ndazi, izo wafanya ndazi. Izo wazoneso kazo tsi ndjema ndazi. Kamratsa ndo ukana baraka. Wandru kwatsushinda na harumwa misomo ya mabukuni ya pvasa. Wandru kwa harumwa zitrendwa. Même munu rifanyo hazi Ulaya pvanu. Bala diplôme udje hunu. Ishe djo paro reconnaissewa. Ngodjo ndjia na action rangu ya wakubali uka umdru udjo hazi. Halafu kari kundrwa madjindru malaba ya masafarini, wabala magoma, watsana zikoyi. Hari ngwendo aéroport, harenge mwana hawo yabala doctorat hudja. Yadja afanye, ze doctorat zilo Komori ngazifanyao rangu emaha ne maha. Ngazifanyao dje rangu emaha ne maha. Tsimtoreya ni saba nyi malaba nyi wandru mwadunga Azali zo tsizamba, mfiya damu harumwa wengwe. Wallahi billahi wa rasuli mfiya damu harumwa wengwe, nanda bo mwatrilwa crochet, pvadja wandru wandzo wa maunini mtsife, mwamba ne umretsi Artemis. Tellement nyi malaba. Nyi malaba nyi wandru mwadunga Azali. Eza hene mwana no wana hahe, ngazendeleao. Eza hanyu no wababa hanyu no wadzadze hanyu ne famiyi hanyu, ngazangamiyao. Ntsidiwazo ka waungwa enshiyo, he maesha ya hanyu nyi wa Komori. Wao kwadja hana gashi, wao kwadja hana diama, wao kwadja hana na fedha, waitsimbao pvahanu waenshiyo, ngwaenshiyo heze mali za Mkomori, rangu nde ze impôts za ho wana maduka wahanyu. Rangu nde ze extraits mzifanyao. Ze acte de naissance, ze tsidji ndri fiche individuelle mzifanyao, ze livre de famille, ze passeport. Izo nde zatsongeza wo waenshiyo. Warema ukotsi, warudi we mparani we mbani rali djana bavuni, pvanu mwamba ndawo. Wala wadjokana mali za bari. Warithi mali ndahu, wababa hawo wakana ndrongoo hindri. Yakale warithi mali. Ngwaenshiyo heze mali za hanyu nyi wa Komori. Pvanu wo mwarendeha malaba ngamremo kotsi mwambo kana namridunge mrangamize ba ngasi radhi. Namridunge bo Shaihani, bo Ali Msaidie namrangamize ba ngasi radhi. Na mbe mwangaliya entourage ya wandru wao. Kapvatsi mdru mwenshi nayi. Na mwangaliya famiyi ya Ali Msaidie. Hata wananyashe wahahe, wendji wabahatisha wadja pvanu. Wanashe wahe, ngwanikwao ze mali werumiya, no investisse. Mwangaliye wa karibu na Shaihani. He daraja yoyontsi piya, mwangaliye wandru za Azali. Hata wandru wawalola, kapvatsi mdru wenshi tabu. Nyontsi piya nde mwarendeha zindru zitso hindru. Pvanu mlelwa mdje mlele. Wadzadze hanyu, wababa hanyu wasimbuha. Wamleleni. Wakafikiri uka nyi ndo twamaa mdje mwangaliye, mwalipve ulezi. Sha ha usikitifu, nyi tsi nde mdjoka ulipve zo mwapatsiwa no wadzadze hanyu, no wababa hanyu. Nyi wandru mtsokubali mwaelewa uka ngamwensho nayi. Sha mlo radhi mwenshi ha umezi. Zo taabisha mwanadamu. Iyo nde mana nahamba uka hena mdru wenshi Komori. Yamba Azali nadungiye, kapvatsi djudungwe nge naye hoka wahafiya mwazi ho itswani. We mdru tsina unono. utsina msomo, utsina madji, utsina mwenje. No wambo kana zidunge he namna iyo. Kapvatsi dabange nawe. Kapvatsi dabange nawe. Wanu mwanadamu yotsa wadola kiasi, hena usiku. Raha no la nkado, ya ule nkado, ya le shindji nkado ndzima. Mwanadamu yotsa wadola mbapvi titi hena usiku raha no la shindji nkado ndzima. Epvo wale wapvalwa ralizi widjana, nali msedi. Wadja wazirumia, rangu yapvo kuna hundra hata. Tsika irenge pvaka maesha mema yodonda rali kume hena usiku. Namkeradhi. Namkeradhi, ba wakati wa sasa ngaritaabihao. Karina ushinda rimshandjeni ze fikira zahanyu. Sha ngaridjo ndo mwambiani uka, kapvatsi malaba ngenanyi. Mfanya shuwa sha yombi. Mfanya shuwa sha yombi. Pvanu si karitsuyenga mndru. Karitsuyenga mndru. Ngaramba uze sibuzi. Ukaya umalari yenshiyo hunu, owendji wahatru wadja hunu, wauka wadjadja ha plaisir. Hata mndru amba wontsi pia, kautsi mndru yadja Ulaya ha plaisir. Ngapvo wadja ha unono, watsahe unono. Ngapvo wadja watsahe msomo. Ngapvo warosheya ze taabu zilo Komori wadje wazitowe. Halafu wandru wanihozawo. Surtout ndo wandru wapvira harumwa ye bahari waremwa ne shingo. Wadja pvanu waremwa kotsi wamba Azali na baki. Bahari ngapvo mndru famiyi yahe ulo harumwa yezi ya Azali. Kapvatsi dabange nawe, uka harumwa taabu, udjuwo dungu bahari, wananyaho wafariki, we huwaswili. Ngorudi ngo wambo kaze ndrongoo na zendjeze Komori zike, ze taabu zinu zendjeze Komori. E udjo kaula hasara ndopvi ka ze taabu zendjeza Komori. Uko ngawe Farantsa, sha ngwendo mbiyo, unde mba hindru were mdzadze haho na mbaba haho. Ndeka ye Komori ibasauha, bese wadjo donda mendro inu siku wahila, pvaho udjo do panga ezi djo ka ndziro. Sha rangu ngwambo ka ze taabu zilo Komori zendeleye, yapvo kapvatsi dabange nawe, nawe hudja harumwa ntsi, wona woka mbendrwa hula yo tsi mwengoni mwa ze ndrongoo zilo harumwa taabu. Unono, tsi mwengoni mwa ze ndrongoo zilo harumwa taabu. Msomo, tsi mwengoni mwa ze ndrongoo zilo harumwa taabu. She ntsi yahaho, izo pia ngizo yapvo. Halafu ngwambo, na wendelee he daraja iyo. Yapvo, namkeradhi. Namkeradhi, ba hata karitsina dzina la humnikani. Nyi mwengoni mwa wandru wayi pia harumwa ye dunia. Nyi wandru waka nganyi Farantsa, ngamuhimilao yezi hama nde ya Azali, yendeleye. Uratsi taabu, Komori, za madji, za mwenje, za msomo, za unono. We ngwendo mbiyo hunu hoka huparwa, mdzadze nge mwade, nge bidi wapvehwa Dar es Salaam. Wakati wo unono kano parahani ha Dar es Salaam, nge bidi yende enti. Ngawe hunu ngo tapalo unde mapesa upvehe Komori. Sha ngwambo ka emndru yazinga pvanye Komori, na tsoka zana yadwendelea. No. Iba pvo kweli ngaridjo kwamba we daba hawe mndru hindri. Halafu wende hata wakati waremwa wananya wambo ka Azali na lawe. Wala kwatsuyenga Azali. Uka wendji hawo wala kwadjaka udjuwa Azali. Waka udjuwa Azali wayalo prezida. Halafu ngwarema we mndru wangamizo ntsi yahawo. Sha wala kwatsurema Azali Asumani Mtsudje. Ngwarema we mndru wangamizo ntsi yahawo yatsongeza watsona maesha. No ngwafanyo hazi Farantsa walipvwao mendji. She sha ndja mkodeni, ngashitsungo hangamiya Komori. Hauka kuno djo rantsi mdzadze haho yakeke nde lapitali, upvatso lapitali Komori. Lazima umpvehe enti. Lazima umpvehe Morisi. Renda tapvasa ngarifungao nazi, rifungu na madaba, pvakwana ntsibe, na dziwa, litrilwa harumwa mikoba. Zipvehwa Komori, hapvo zindru izo zitsiyo Komori. Yapvo bo shindru daba, ngo subuti wambe ke mndru wa mandru woyendelee, na izo ndrongoo izo zika sahala Komori. Madaba yakahundriha Komori, na zikahundriha Komori. Ze ndrongoo zo zontsi pia zitawa pvandru kwafungao sisa Komori, halafu ngwambo ye wangamizwe Komori, na tsoka zana. Wallahi billahi wa rasuli, mfiya damu harumwa ze nyiwengwe. Mahususu la nyi mlo Farantsa mwambao ka Azali nendelee. Mfiya damu harumwa ze nyiwengwe. Halafu na mdona haya, mtsilo djifahari, mwe harumwa ze réseaux mwerema mahotsi, na muone haya. Uka ngamonao wananyanyu wa Afrika walo pvanu. Ngwasubutiyo wa manifeste wamba Macron, ngwangamizo ze ntsi zahawo. Ngwasubutiyo wa manifeste wamba Macron, ngwangamizo ze ntsi zahawo, na pvo ngwao pvanu ngwao tranquille. Ngwendao hazini, wonono wangu wo mwema, ngwendo mendruwali, ngwasomesao wana, sha ngwesheleo ze famiyi zaho ili zinshio nayi. Halafu nyi hari mlo Komori, ngamremo kotsi bari mwaswili Farantsa. Imbécile. Kapvatsi malaba nge nanyi. Kapvatsi malaba nge nanyi. Bo wa Komori, mwamba Azali yendeleye. Hata wana titi wa 15 ans, Oharimwa ze Afrika zilodjina itso Komori, ngwakozao ne zidjiri oharimwa ze ntsi zahao. Na pvo tsuka kwatsuhula, tsuka kwatsuhunwa, tsuka kwatsupvaya, tsuka kwatsusoma. Sha railiwa hantsi makoko hao, railiwa hantsi matata wahao, railiwa hantsi wadjomba hao, na wananyao na wandzani, wataabihao, kwatsi fier ne maesha wayaenshiyo. Kwatsi fier ne maesha wayaenshiyo. Halafu djulungwe la Mkomori, ladja pvanu lo mwenje. Lenda lalipvwa 1500 euros, hau labahatisha lipvwa 2000 euros Monaco. Udjumwa ye pvala kapvatsi. Hadiwazo ka, harumwa une fraction de seconde kudjo parwa Komori, ngarandzo 1000 euros. Ba ngarandzo ritsindze mbe yanu, pvi baba na mbaba parwe mbe. Tsuluka we djindru daba litsona tamba ankili kudjo paro kana maesha ndi. Mkomori kudjo paro kana maesha ndi, eke système ndiyo yenshiyo Komori. Walo Komori nge bidiyo wakena maesha yadjo wabaliya sisi rike hunu, rizingare ze ndziro zidjo hudja. Neke wa Komori kwatsuko hundra pvendru wali walo pvala. Neke were mwanu wali ngwashindo wahundru lapitali wahundru mba shikali. Neke wo kwatsuko hundra mba madji. Neke kwatsuko lala weuni. Halafu maudu, idjo dja watsaho unono, ukoko tsundi ha Komori. Sayo ramba ngaritsaho ze riali ripvehe Komori wa déplacewa. Sha itsike hata leo, mndru djo kandzi habaru utsaha enveloppe yere mwananya mpaka yapare ulo Farantsa nere enveloppe. Halafu ndo rema kotsi wamba we ntsi na endelee. No, namkeradhi. Namkeradhi, ba nyi madjulungwe. Tsamba mfiya damu ho itswani, nyi wanu mwamba Azali nendelee. Mfiya damu ho itswani. Mimi ngami Farantsa pvala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, shukuru Mwenyezi Mungu. Ndjadja pvanu hale. Ndjadja pvanu hale. Ngamundro merutsili. Ngamundro mango tsipvaya. Ngamundro mba hazini. Sha izo tsi ndo zo nadjo tsauwa. Zo tsi zo nadjo tsauwa. Tsidja heze taabu. Sha tsidjo andze ke kabila mino mdzadze hangu. Tsidjo andze ke kabila mino wana hangu. Uka Mkomori hambe twama ya mndru nde mwana. Ika ngami hundru tsipare mwana tsamba rantsi, yo tsi sawa nesa nadjo kanda mi naye. Ni mambo ka bo adili rantsi, mba ukana baraka bezo kazirendwa. Shesha ntowa nadja hunu ndo hule naye, izo taabu. Iya pvo tsidjo andze ntsi yangu izidi harumwa taabu, bo djulungwe, litsona tamba akili. Tsidjo andze ntsi yangu ibasauhe, nidjo pveza ndredjeyo wana, nidjo pveza ndredjeyo wandzani, nidjo pveza ndredjeyo mdzadze hangu na mbaba hangu. Izo ndizo mwanadamu mwa akili yakao zifikiri. Sha mndru mwendza akili, tsi ndo tsoka hende pvanu ngono meru hali, hadiwaza uka pvala kana mbaba na mdzadze. Izo hama zinyama. Uke zinyama zedungana, uparise dzima. Wende ushifunga pvanu shika zamani, kashina ulila. Sho tsodwazo wananyao waka pvadzima. Yo ndi hali ya zinyama. Yapvo msunguha hama nde zinyama. Yapvo msunguha hama nde zinyama, eni enda pvaparisa mba pvanu yakazwa amani yalawo, yo ndiwazo ka pvale famiyi yahe ngiyo hidzani, yo ndiwazo ka efamiyi yahe ketsula mba hindru, yo ndiwazo ka ngena erewo ndani, yo ndiwazo ka ngena wana, wandzo msomo, wandzo unono, wandzo zontsi piya, kazitsundriha. Sha pvo yo ndo mendro hali, yo ndo mba pvanu halala, yadjo ende mba hazini, kapvatsi duna ngena ila. Namkeradhi. Namkeradhi mndru ambilwa za sibuzi. Ika ngapvo wandru watsoshinda wadjeleza. Sha walo harumwa réseau watsuwamba Azali nalawe. Mi tsi nde kina mamdjo shinda ndjeleze. Nimwambia nuka ntsurema Azali, ntsumiyenga matsoni. Ukawo kadjarenga shunga sho hatru. Karidja kahanyisa daho yarenga leku. Yetsi kadja wamba baba hangu, baba hangu adjifia. Sha ngamremo hauka ngwangamizo ntsi yahatru. Ne ntsi yahatru yo yangu ndami naye. Nganombo Mungu wanangu wakena maesha, wakena unono, wahundre msomo. Na izo kazina hudja, ika ngwangamizo yentsi. Na iyo yahatru sontsi, iyo nde mana mimi ndjo hamba ukaya adui wahe ntsi yahatru. Yapvo wewe, utsona fikira za wanduza, utsona fikira za mndru mkaribu nawe. Sha wambo Azali nelewe, nendeleye. Tsi ndo djo hamba mndru mwendza maarifa, tsi ndo djo hamba ufanya shuwa ndjema, zo kweli hufanya shuwa, sha mndru djo hufanya shuwa mbi. Djabu konga tsina makafiri na mazisilamu, ewa wafanya shuwa ya ukafiri, ngaridjo hamba wafanya shuwa ndjema. Wafanya shuwa mbi sha iyo shuwa yahao. Yapvo ka ufanya shuwa ya Azali, ufanya shuwa sha shuwa mbi. Ufanya shuwa sha shuwa mbi. Karadhi uyelewo ka pvanu, waritrendeya, wasimbuha. Kwadjaka hula ndro, kwadjaka hunwa ndro, no warifikirilie sisi raka hudja. Enge watrende, wo ze mbe za zunga zahao, ne mbe za malaho zahao. Esi rahadja ridjo kanda pva. Yapvo sisi rahadja pvatsu ikabidi rifikiri le wadjao. Eka karidja panga pvaho wadjao wadjoka ukantsi, ego wadjoka ntsi ndapva. Ka karidja fikiri wadjao, ngwadjoka ntsi ndapva. Na pvo fikiri lo wadjao, ndo kari wapange maesha, runde wandru waaminifu watrende ntsi yahatru, ili wana wadjao wadje wahundre msomo, wakedje mabani ha walo harumwa Afrika. Ili maudu edjo ralwa hitswa, pvabuhe mndru amwaniye, sha na mwangalie zidjiriyo. Utowa roho ngizo mamru no madji. Halafu emiyo wesa yahafa, kotsoona ndrongo mbi na huishiya ndrongo mbi, kapvatsi mndru ono ka zila ndrongo ndziro maskini. Kera dha ndoka na baraka rudwambila na ze sibuzi. Ba kapvatsi mndru adjo karadhi yafiwa ne mwana mshe wahe, he daraja ila yatsolwa yafe. Pvanu beshe le umra roha fanye kudeta sha pvo waparisiwa, kokudja muwa nation, sha pvo wamparisa, wotsi mndru otsorolwa hitswa. Na nyumwa ba nyondo zisilamu. Wo mwamba ukaba pale na tsidjido pvala kwandza afanye kudeta. Zo mkinishi. Ewa kwandza afanye kudeta mwamparisa. Nyi kamdjo mfunga, sha yotsolwa hafu. Hata zidje daraja mndru ambo ka, eka pvala rimuwa sisi ridjo raho zamba za habari, ridjo riyando, izo pelwa zamba. Halafu mndru wangure mwakotini wa Fumbuni, idje honde wa Mbadjini, idje honde wahe Ngazidja hata wahe masiwa pia. Ngwaremo kotsi ye mndru nda ubo bedo. Wode mndru yasubuti yaripva uso yarambiyo ka. Ebe nge pvala rimuwa ridjo riyaho zamba za habari, si ngarirawondo. Iya wa akili nda ipvi ala kulli hali mwandzo mnikiwa ibo wa Komori. Makalima mayi yambwao na zitrendwa zizi dungao. Na mkeradhi, be kaumu ya shikomori inu, amfikiro kabisa inu yapviziwa. Yapviziwa. Na ndo kale ungarendwa unayi, ngarandzo mndru rirendo nayi. Ngasina wandru waraniyao, ngarengo wandru waraniyao. Yo kaumu mbi daraja. Pvanu mi ntsina ushinda ndje niziya Azali na be sifanye. Sheka ngamkozo nizo arendao, ka mi ngami pvadzima nanyi, mi nde mwananyanyi. Yapvo mtsambo ka mi wa pewu, bahari ngamwandzo Azali, no ngamdjo ka Azali umrendo ni nayi. Tsimwambia ni mtrilwa crochet. Mtrilwa crochet. Halafu wandzo wamtoweni, ngamwambo na mrentsi yaritimizi. Na mrentsi yaritimizi, ngasi radhi rife, hasibabu Azali. Mkeradhi. Mkeradhi rila muheze akili. Ndjambe ka walo radjana na limseli yo tsipveshe. Kasha haine haupara unika radjana yo tsipveshe. Sha utsike djapuhu. Utsike djapuhu mndru ukana baraka ukazwa esha mbobo mgaladjuwa nde huli hufu. Hundra piya djipvaho warenge shandru shilo rumiye wele ukaula nde adui wahaho, shila shaho naye. Baba ne ziho zao ndo wakati mwendo mwarenge, mrudi mdje mmalipvile mabani hanyu, mwende mwavoti wandru wa manda wao. Ili mwendelee harumwa taabu. Sheka mwende mrenge, muwahadadja wo muhadayoni, yo tsi problème. Epvo kwa ridjuwa uka limseli ye ngurihadayo, ridjuwa uka Azali ngurihadayo, ikapva turi kubali uka wo rihadalo, rende riwahadaye, rirenge ridjaridi, rifanye zidjo rifa iza habari, yo tsi problème. She hatwari ndapvo mlo madjindru malaba, mkubali uka pvale la ndrongo za lazimu, mwende mnikiwa mrudi mwadungu mwambe mndru ndawo, hata mmanano wananyanyu wawayengao. Uka wakati ngamdjihundrao ngammanona wananyanyu wamba uka entsi ngendo nayi, ngammanonao, ngamungula nao neze fami. Hapvo waona we réalité, nyi miyo yahanyu isaifu. Kamtsuona mndru mtaabishoni, kamtsuandza zambwa ka ngamtaabihao, hapvo mwesa mwangamiya. Ukambe se pvanu wendji wahanyu nyi kamswali, nyi kamwisha darasa. Na hena mndru tsuswali utsisha darasa, womo wahe otsohufa, kadjaparo ona zirisao, kadjaparo isha zirisao. Yo nde daraja mwahondra, nyi wandru mwadunga Azali. Na mwangalie daraja rawaswili. Ritsona fundi, udjo amba zinu kazirendwa. Ritsona fundi, udjo amba zinu kazambishiha. Sha wontsi piya wanyamiza dja magondzi. Hata ula ramba mufuti, hanyamiza dja gondzi. Kudjaparo mwishiya yambe ndrongo, uko mndru ambe marahaba. Ha mndru areme kotsi, ha mndru ambe le mufuti harongowa wanu. Warende ha magondzi, tsi Ali Hadji, tsi Mufuti Abubakari, tsi Saidi Haruna, tsi ndo wadunga apvo, wontsi piya warendwa magondzi. Apvaha warende ha ma comédien, ika ngwambao darasa, lazima wa créer mbano wandru utseha. Wandru wadamba, oh, Ali Hadji utsesa. Saidi Haruna otsesa, yetsa Abubakari, uka ilo sewe. Mdjo subuti nambe ilo sewe, ye mdru sawa na mbaba yahangu, tsi mze wahangu, ye sawa na mbaba yahangu. Sha eka zidja za mdru Isilamu. Utsuona zembi zahundrwa wandru Isilamu, mi usubuti nambe ilo sewe. Eka zidja za mdru Isilamu, uka kafiri zo hindru djina. Eka zidja za mdru Isilamu, utsukoza ne zihundra we Isilamu, mi usubuti nambe ilo sewe, ilo daba, nake mze wahangu, nake mbaba hangu, nake mdjomba hangu, ilo daba. Kapvatsi sha trende ya Usilamu. Inge ngarendesiwao kiislamu karidjadjuwa sude daraja inu. Sheo kazidja trende ya Usilamu. Mtsidje mdru anika mdru kotsi, mwamba ola fundi. Fundi wa hindri? Fundi wa hindri? Ye uka fundi heka ngu stehi izo za lazimu. Eka ngu stehi izo Mnyezi Mungu yahamba. Na ndo wakati mwanadamu hama nduwo yambwa mufti, ulo harumwa daula, irwao hitswa. Eka udémissionner, rudjo unike sheo shahaho. Rambe, mashallah, mufti kadjaka ushindo urongoa, sha nda wa démissionner parce que zende trop. Sha eka ubaki harumwa zembi zidjiriyo, we sewe, tsena mdjinga yanwa kodjo, nyi mafundi pia tsimtoreani, wadjinga wanwa kodjo. Na zinu rambilwa, ka madutso ya kiyama, wo Mwenyezi Mungu adjo raswilisha rike mwengoni mwa wandru wa mbepvoni. Ngaridjo wona wandru, raka ndo wanika sheo duniani, harumwa mdro wa jahannama. Ngwatsungao no shemeza. Na wala ndo wakaurinika darasa hunu, wala ndo wakaureya miharuma, wandru wakana kanzu za kaudjisa. Sha sababu hindri ni, zila wakahamba, kazidjaka ulingana ne zitrendwa. Wao, ngaridjo waona harumwa mdro wa jahannama, wontsi pia madutso ya kiyama. Hauka izo wakahamba, kazidjaka ulingana ne zitrendwa, yo nde mana nsubutu nizambe hauka mi ngamzidjuo. Na nyi ngamzidjuao, sha ngarishelezizanao. Ntsuamini uka nyi wadjinga ngamzidjuao izo. Kahena mwanadamu yasoma, ulo na maarifa, utsustehi maarifa, ne dini yaisomeya, wo mdjinga djumwa ye kapvatsi. Mdjinga djumwa ye kapvatsi. Karina udjo remela mdru kotsi bahari hasoma Kur'ani. Karina udjo remela mdru kotsi bahari hatrenda swali za wandru. Izo zahe na Mnyezi Mungu. Si uremela mdru kotsi ramba alhamdulillah na nde mdru yawaniya Usilamu utsangamiziwa. Si uremela mdru kotsi ramba alhamdulillah na nde mdru yawaniya mwanadamu yatsidhulumishihe. Kinyume yaho wandru wao wahimiliya ridhulumishihe. Karina udjo waremela kotsi. Wao Mayahudi. Djumwa uka kapvatsi harumwa Mayahudi. Sontsi pia ngariswaliyo. Sontsi pia ngarisomao ye Kur'ani. Sontsi pia ngaridjuao zo Mnyezi Mungu yahamba. Ngariwanao ritsidhulumiyane. Ele wo mdru yasoma yamba fundi watru. Eka hadja hahimiliya mdru ridhulumu. Si umremela kotsi za bari. Si hamba ye fundi za bari. Fundi tsi nde mdru yasoma Kur'ani. Fundi tsi nde mdru yamoto darasa. Nde mdru ustehi zo yambao. Uwo nde wamba fundi. Mdjuwe ye définition ya fundi. Pvanu ngamfikiriyo ka wandru wakawana na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, kwadjaka udjuwa Shiarabu, kwadjaka udjuwa Kur'ani, kwadjaka udjuwa ke swala yo muhimu, no kwadjaka ustehi. Iyo nde mana yamba wandru wa pewu. Sha izo wakauzidjuwa, wakaudjuwa Kur'ani, mwengoni mwawo wakahenda waishiya, we bwanda waishiya Kur'ani wasoma wedjibiwa. Sha kwadjaka ustehi zo Mnyezi Mungu yahamba. Yapvo karina hamba ukaya nyinyi mafundi wa leo, nyi wandru wa sibuzi, ngaridjo mwona ni mdroni ho handza he Rabbal Alamin. Bade kamkauha, mkubali uka nganyi harumwa, mshimiya harumwa upande muyi. Kamkubali uka mshimiya harumwa upande muyi, mtsaha istifara, ngaridjo hamba nyi mafundi, ngaridjo rema kotsi. Ukaya Mnyezi Mungu yusamihi. Mnyezi Mungu yusamihi. Uka hakauriumba. Kadjariumba hama nde malaika. Ye malaika wandru watsoka ntsi horo wotsorenda ndjema. Si wanadamu, si ripangwa uka ngaridjo renda nayi, ngaridjo renda ndjema. Yapvo eka idja, leo mrende nayi, hata mdja mkubali uka mrende nayi mtsaha samaha, Mnyezi Mungu ngudjo samihi, na si watru ngaridjo samihi. Sha raidi kamdjatsaha samaha, ngaridjo hamba nyi wandru Mayahudi. Baishe ngamsomo Kur'ani ha udjisa raha na Abdul Baswa. Nyi Mayahudi. Baishe ka mswalizao wandru wadjibiwao, nyi Mayahudi. Mpaka mstehi zo Mnyezi Mungu yahamba. Isilamu kado dhulumu mwananya. Isilamu kado himiliya mdru dhulumu. Ntsi ya kiisilamu kedo zwa mvinyo. Entsi yahatru irendo hoka mvinyo, apvasa hata pvo volovolo nge uziwao. Ba nge hata volovolo ngaluziwao. E polisi ngedjuwao, e mashushi ngwadjuwao, e maministri ngwadjuwao, e mafundi wa dini ngwadjuwao. Sha wazizima, bahari izo ngazitrao mapesa. Yapvo nyi madhwamana wa silamu hindri? Nyi madhwamana wa kisilamu hindri? Nyi nde mwatsongeza rilo na wadjufumnyo wendji harumwa entsi yahatru. Uka wadjufumnyo rilo nao Komori, wendji watsoka udjufu harumwa ho ulevi. Sha zo tsi taabu za malahoni. Yapvo nyi tsi wandru madhwamana harumwa dini ya kiislamu kwadjo amba hwendesa maesha. Nge na mkera dhiri dwambila na zesibuzi. Ba mndru kandza mndru hata mndru yadjiyenga. Mndru kandza mwanadamu hata mndru yadjiyenga waye. Ngo taabiho no ngo tsandza mndru wenshi ndro. Yatsongeza wenshi nayi. Ntsuona kapvo maarifa mema apvo ala kulli hali. Kapvatsi maarifa mema apvo. Mi ntsu amini ukaya wandru waritrendeya, wala wandru kodweshela Mnyezi Mungu. Ntsu amini uka wandru wadweshela Mnyezi Mungu. Ntsu hambe za wanu idarusi, ba ntsudjuwa ka wala oswali ya ushaihani ka oswali, ntsudjuwa wao. Sha rangu Said Haruna, rangu iyo amba imamu, rangu Abubakari, mi ntsu amini uka wala wodo fikiri Mnyezi Mungu. Uka nge wakati walala wo fikiri Mnyezi Mungu, ntsu amini uka ezitrendwa zinu zidjoka zikontinye hata pvasa. Wadjoka na wakati wambo ka, pvanu karidjoka hasuli ya riumba. Na pvanu eka ritsaulwa, ritrendeye ekaumu inu, karidjatsaulwa djeri wendese harumwa udziro. Wanu ritsaulwa djeri wendese harumwa rehema, zidjoka shifa zahatru madutso ya kiyama. Hena mwanadamu Islamu, hena mwanadamu uro Mnyezi Mungu, eka ulala yo fikiri zo yafanya, hatsaha istighfara. Ntsu amini uka wandru wanu weka ulala wotsaha istighfara. Uka kazidjadjo dumu he daraja inu hata djaho ndeleo. Ngasina maha minga rerendwa unayi. Na ramba Abubakar kadja paro rwahitso. Na ramba Ali Hadji kadja paro rwahitso. Na ramba Said Haruna kadja paro rwahitso. Ne mafundi wadunga kadja paro rwahitso. E kwadjamiliya wandru warwahitswa. Ewo tsi ndo wandru wahimiliya harumwa sharia sha kiislamu shirumishihe. Ewo tsi ndo wandru wakabidi wendese mahakama. Yapvo karina djo hamba uka wo tsi wandru warwahitswa. Wo pvadzima no warwahitswa. Uka ntsuono wakati wadjo hamba uka ze ndrongoo zo zilihanihe. Zikeka zilihanihe. Nane kaka zidja zilihaniha, wandru wamba uka, apvasa karitsi ndawe. Apvasa si karitsi ndawe, karadhi, yendele heli ya kandwa ndzo wene wodjo parswa ni Mnyezi Mungu, sha si ngarilo Mnyezi Mungu ni adhabu yahahe. Sha eka wandru wawo wanyamiza, wamba ye mndru ndawe bo Azali, kazana riwarwehitswa, undjilaze mali ranyise. Na mkeradhi, karino djo wanika sheo. Na wapve djuba za sonywa ndo hata, na wakena bushiti zidjisawo hata, wo tsi mafundi yayo mafundo. Wawo tsi mafundi yayo mafundo. Na mkeradhi. Mwanadamu Islamu, ye udjulihaniha ha zitrendwa sha tsi mavazi. Wakomori na mwelewe ndro. Mwanadamu Islamu, ye udjulihaniha ha zitrendwa sha tsi mavazi. Ngarona wo wazungu wedja wafanya ze anda iho ngwapvao djoho na bushuti, wakazwa na kiemba. Ila définition ya usilamu, ula tsi usilamu. Ila culture ya djakope yawo. Isilamu ye kandza one mndru ya dhulumishiha. Isilamu ye usaidia. Isilamu ye ukoza na mbi zo ndra mwananya. Isilamu ye udjiwa na ndjema za undra mwananya. Iyo nde heli ondro waliyo Komori. Bahi na mkeradhi. Na mkeradhi kwezi. Surtout nde mabani hangu, nde mabani hangu. Wazee wahatru izo zindru wadjina, wawo mndru mdzima ngo kaburi na mdzima ngo wodjugwa tapaule komione meruwale wafe. Sha nde mabani hangu, mwarendo kanyi ndo wandru mloliyo, mloleo, nyi ndo wandru mdjo kaurengeze dhwamana za ho wana wadjao maudu, mtsuhelewe réalité. Na mkeradhi, mtsife wamba asi, mkazwa shambo, mwangamiziwa. Na mdjitapiliye, na mdjitapiliye, mwelewe ukaye, maesha tsi nda yanu. Na mkazo ya wardjo honda na tsena, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na utsaha samaha, ba tsika urongoa hausiu sha ika kusudi. Hauka nga wandru ko mndru djo warongoza hambapvi, na wandru ko mndru djo warongoza hausiu. Be sha eka unaka wa déranger, sha yo aula mndru warongoze nayi hausiu hawe yaka wo tsi wanadamu warongoza hambapvi. Marahaba watukufu.